Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 23 tarík Marc 2025, roibaror hóbor, ARC News. Hóboror surhi. Lastat lami hórtal gorér Rohingyar zimmadar Háfes Ataullare eri dibálla. Mondu elahar 200or uore Rohingyar gór ókkolore bondók banai raikké Mog bagiye. Bangladecor bordarot Mog bagiye maijjé guli, gáil óiye Bangladeci duizon. Mog bagiye Rohingya aáza goitté fabonti lagar Arkanor Mondu elahat. Hóboror tofsil. 17 tarík Marc 2025or hálotor máze Bangladecor hókumotor torfóttun ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr in-chief Háfes Ataullare gereftari gorí aiccé dé yíanolla buli becá-becí Rohingya ókkole perecani zahér goríyore Bangladecor hókumotor hañsé din din elan gorí aiyér dé zoldittú zoldi Háfes Ataullare dó aró zimmadar dó zetarare eri dibálla buli elan ókkol gorí aiyér dé yíanot dó Bangladecor lastat foijjonto lamiyóre kessú Bangladeciyé dó Háfes Ataullalla hórtal ókkol sandapiyar dikkán gorí aiyér dé zoldittú zoldi Ataullare eri do, Ataulla Rohingyar uggúa holizar manúic en hoiyóre yó hórtal ókkol goríyore aiyér dé yó asé. ARSAr dui lombor zimmadar Cék Burkánor torfóttun Bangladecor hókumotor hañsé e hotágan elan gorí aiccé, zoldittú zoldi zimmadar sáfore eri do dóile añára Rohingyar koumolla ekkán mustokbal bála óibo dé yían asé hoiyóre yó ARSAr zimmadar ókkolor torfóttun Bangladecor hókumotor hañsé yó elan ókkol goríyore aiyér dé yó asé. Arkanor zobinor uore lamba thaim foijjonto ham gorí aiyér dé ér bútore ARSA cámil asé dé yíanore yó Cék Burkánor torfóttun elan ókkol goríyore aiccé. Yían óiye dé Rohingya Community ARSA report. Arkan raijjo Mondu elahat asé dé 200or uore Rohingyar gór ókkolore Mog bagiye tíng gorí thála mari laikké dé yíanore Arkanottún perecanir sáte elan ókkol goríyore aiyér dé yó asé. Arkanor Mondut asé dé Keindeng hoó dé yíanot asé dé 258 foijjonto Rohingyar górore Mog bagiye thála mari laikké dé. Military Council loiyóre sásamu accíla en hoiyóre Rohingya ókkolore Mog bagiye elzam diyóre Rohingyar sódor ókkolor, Rohingyar zimmadar ókkolor, Rohingyar elomdar ókkolor gór ókkolore tíng gorí thála mari laikké dé yíanore yó perecanir sáte elan ókkol gorí aiccé dé yíanot dó Mog bagiye ehónor thaimor máze Rohingyar fara ókkolor máze zai zaiyóre Rohingya ókkolor uore din din dómki ókkol diyóre aiyér dé yíanot dó e Rohingyar gór ókkolor uore yó drom ókkol, lonca ókkol, bum ókkol mariyóre Rohingyar górbari lustan gorí baade baki accíl dé Rohingyar górginore yó Mog bagiye kobza gorí thála mari laikké dé yíanolla Arkanot asé dé Rohingya ókkol becá-becí perecani zahér goríyore aiccé. Nahókkot military loiyóre taalukot accíla en hoiyóre Rohingya ókkolor uore elzam ókkol diyóre misá mamla loiyóre Rohingya ókkolor uore perecani ókkol diyóre aiyér. Yían óiye dé Mondu Daily News report. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiya dóijje dé dhái Mog bagi ókkole Bangladecor címar máze guli ókkol maredde yíanore Bangladecor torfóttun perecanir sáte elan goríyore aiccé. Bangladecor Ukiya elahat asé dé Naikansurir elahar címar máze Mog bagir torfóttun guli maijjé dé íbar máze Bangladeci duizon gáil óiye dé yíanore yó Bangladecor TTN hóborottun perecanir sáte elan goríyore aiccé. Marcor 21 tarikor raitor 8:30 baijjé dé thaimor máze Mog bagir torfóttun guli maijjé dé íbar máze Bangladeci duizon gáil óiye dé, ér bútore Nur Kobiror fua Zangir 19 bosór dé yíanot dó Abdul Hakimor fua Huson dé yíanore yó Bangladecor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanot dó atarafot accíl dé Kutufalongor NGOr hospitalor máze elaj gorí zailé yó refar diya foijjé dé yíanore yó elan goríyore aiccé. Military torfóttun dó e torika loiyóre címa ókkolor máze guli no mare, ehónor thaimor máze Mog bagi ókkolor torfóttun címar hañsat guli maredde yián ekkán Bangladecólla perecani de yiánoré yó elan goijjé. Yián óiye de TTN report. Arkan raijjo Mondu elahat asé dé Rohingya ókkolóre aázammá dé Mog bagiye fáwanti lagai eredde yiánoré Mondu elahar decítta ókkolé perecanir sáte ARC Rohingya Media mazé elan goríyoré aiccé. Marecor 14 tarík 2025-or hálotor mazé ek Rohingyar hórkoti mas saibólla giyé dé thaimor mazé maáimbung fúçonor zoriya théng ekkán síri giyói dé yíanolla bóliyoré Boli Bazaror hóspitalor mazé Mog bagi ókkolór torfóttun bótti goríleyó egana guccí ókkol taré saibólla bóli zai nofarédde yiánoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddó Mog bagi ókkolé sekéñ ókkol, geit ókkol buwá goráiye dé éçe Rohingya aáza goitté Rohingya ókkolóre íkkattún ikká zaito noder, ikkattún ikká zaito noder dé yiánoré yó perecanir sáte elan ókkol gorí aiyédde yíanoddó nizor duwá cúddo sañto bái báiyoré saibólla bóliyoré hóspital zaibólla bóliyoré Mog bagittún ezazot magi óileyó Mog bagiye ezazot nodedé yiánoré yó perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Mondu elahat asé dé Rohingya ókkol ehónor thaimor mazé din din perecanit musibotot asé dé yíanoddó din din Mogor dhái ókkolé Rohingya ókkolór uore becá perecani ókkol diyóre aiyédde yíanoddó Rohingya ókkolór uore elzam ókkol diyóre górhain ekzonor zon Mog bagir fúañti diya foribóu hoiyóre yó Butidhongor Rohingya ókkolóre dómki ókkol diyóre aiyédde yó asé. Yián óiye dé Arkan State Report. ARC Newsore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.